When it's strange, no one remembers the name. When it's strange, when it's strange, when it's strange. La première fois que je l'ai vu, tout s'est calmé dans ma tête. Tous ces tics, toutes ces images incessantes qui revenaient sans cesse, avaient simplement disparu. Quand on souffre d'un trouble obsessionnel compulsif, on n'a pas souvent de moments calmes. Même lorsque je suis allongé, je réfléchis. Est-ce que j'ai fermé la porte à clé? Oui. Est-ce que je me suis lavé les mains? Oui. Est-ce que j'ai fermé la porte à clé? Oui. Est-ce que je me suis lavé les mains? Oui. Est-ce que j'ai fermé la porte à clé? Oui. Est-ce que je me suis lavé les mains? Oui. Mais quand je l'ai vu, la seule chose à laquelle je pouvais penser, c'était à la courbure parfaite de ses lèvres. C'était à ce cil sur sa joue, cil sur sa joue, cil sur sa joue, cil sur sa joue. J'ai su qu'il fallait que je lui parle. Je l'ai invitée à sortir 6 fois en 30 secondes. Elle a dit oui la 3e fois, mais quelque chose n'allait pas. Il fallait que je continue. À notre premier rendez-vous, j'ai passé plus de temps à organiser mon repas par couleur, puis par goût, qu'à le manger ou qu'à lui parler. Elle a adoré ça. Elle adorait le fait que ça me prenne un temps infini pour rentrer chez moi le soir. Parce qu'il y a un tas de fissures sur ce trottoir. Elle adorait le fait que, pour lui dire au revoir, j'allais l'embrasser 16 fois, ou 24 fois, juste parce qu'on était mercredi. Je ne pouvais pas m'empêcher de regarder sa bouche quand elle parlait, quand elle parlait, quand elle parlait, quand elle parlait. Elle avait une adorable fossette au coin des lèvres quand elle disait qu'elle m'aimait. Quand on a emménagé ensemble, elle m'a dit qu'elle se sentait en sécurité avec moi, que personne ne viendrait jamais nous cambrioler, parce qu'elle était sûre que je fermais toujours 18 fois la porte à clé. La nuit, elle s'allongeait sur le lit, elle me regardait éteindre la lumière. Et la rallumer, la réteindre, la rallumer, la réteindre, la rallumer, la réteindre, la rallumer, la réteindre. Elle fermait les yeux et s'imaginait que les jours et les nuits défilaient devant elle. Puis un matin, elle m'a repoussé. Elle m'a dit que je pouvais pas l'embrasser autant de fois avant d'aller au travail, que je la mettais en retard. Quand elle disait qu'elle m'aimait, sa bouche faisait une ligne droite. Quand je m'arrêtais à une fissure sur le trottoir, elle a continué de marcher. Et la nuit dernière, elle est repartie vivre chez sa mère. Elle m'a dit que tout ça c'était une erreur, qu'elle n'aurait pas dû me laisser autant m'attacher à elle. Mais comment ça peut être une erreur alors que je n'ai plus besoin de me laver les mains après l'avoir touchée? L'amour n'est pas une erreur, et ça me tue qu'elle puisse se défaire de tout ça, alors que je ne peux tout simplement pas, que j'en reste prisonnier. D'habitude, quand j'obsède sur quelque chose, je vois des millions de germes qui me rampent à travers la peau. Je me vois me faire renverser par une succession infinie de voitures. Elle était la première belle chose que j'avais jamais eue dans la peau. Je me réveillais tous les matins en pensant à sa manière de tenir le volant, en pensant à sa manière de tourner les robinets de la douche comme si elle ouvrait un coffre-fort, en pensant à sa manière de souffler les bougies, de souffler les bougies, de souffler. Et maintenant, la seule chose à laquelle je peux penser, c'est à celui qui l'embrasse à ma place. Et je peux pas respirer, parce que lui se fout que ce soit parfait, il ne le fait qu'une fois. Je veux qu'elle revienne. Tellement que je laisse la porte ouverte. Je laisse la lumière allumée.